Вас приветствует фестиваль традиционных обрядов «Буряад хүнэй юртэмсэ». Рождение ребёнка — это само по себе великое чудо. А если появление на свет нового человека сопровождается интересным магическим обрядом, то это необычайно вдвойне. В Бурятии становится всё более значимым обряд «Шүлэн», который включает в себя три обряда. Тоонто арюулга, үхибүүндэ нэрэ үгэхэ, үхибүү үлгыдэ оруулха. Дорогие друзья, у нас сегодня находятся учащиеся Республиканского образовательного центра. Одогты, да? Встаньте, школьники наши, гости наши уважаемые. Давайте поприветствуем наших юных зрителей, а также руководителей. Спасибо вам, что вы пришли к нам. Дорогие друзья, а вы знаете, что такое обряд? Знаете, что такое обряд? Кто-нибудь знает, что такое обряд? Ты не знаешь. Обряд — это традиционные действия, сопровождающие важные моменты жизни человека. У каждого народа есть свои обычаи и обряды. Дорогие друзья, рождение ребёнка — это большой праздник в семье. А кто теперь знает, что такое тоонто? Тоонто — это вообще родина, да? Ну, а у нас, у бурятов, да, тоонто — это родина человека, и где зарыт его послед, да? Обычно после рождения ребёнка через день или два проводят обряд тоонто арюулгаха. Захоронение последа. Хозяин дома и его близкие родственники готовятся к этому обряду заблаговременно. Забивали мясо откормленного барана и бычка, приглашали родственников, гостей, соседей. После этого люди собирались в юрте, а в тёплое время года у костра и праздновали. Блюда были национальными, искусно сваренными. Родители ребёнка и женщина, которая приняла роды, купали новорожденного, укладывали его в колыбель. Участников праздника называли милаавууд. Дорогие друзья, сейчас вашему вниманию традиционный обряд «Шүлэн» представит народный фольклорный этнический ансамбль «Наран Гоохон». Давайте поприветствуем наш прославленный коллектив «Наран Гоохон». Руководитель коллектива — заслуженный работник культуры Республики Бурятия Гербакаева Мария Антоновна. Халуунаар альгаа ташая даа. Эхирид гуургай аймагай Шэхэй һууригай сонгуулиин түбүүдэй эхэ гуримууд тайзан дээрэ найруулагдахань. Нэгэ айлай үтэлһэнь Босхо нэрэтэй үбгэнэй ехэ хүбүүн Баян харьһаа асарһан һамганиинь Булган хоёр хүбүүтэй болобо. Босхо Булжанхай хоёр ехэ баярландаа гурбатай эрье гаргаад, айл зоноо, аха дүүнэрээ суглуулаад, шүлэ үгэхэеэ бэлдэжэ һууна. Бүлгэеэ тоонто арюулхаяа, үлгыдэ оруулхаяа, нэрэтэй, солотой болгохоёо тэхеэрэжэ байна. Энэ ёһо заншалые та бүгэдэндөө шэхэнэйтнай шэмэг болгон, эдинэйтнай хужар болгон харуулхамнай. Зэ. Газаа гаража шээхэ, газарта шээхэ тухай болоод байна. Баян, тоонто арюулха юумэмнай бэлэн болоо? Бэлэн болоо, төдый. Зэ, тиигээд захалая, захалая, захалая. Энэ тоонто арюулгаяа би энэ ёһоорнь хэхэеэ байнаб. Баян, Булган хоёр. Баян, Булган хоёр, Булган. Баяниинь үмдэн, энэмни хальсоон үмдэн, асар наашаа. Асараа, асараа, төдый. Асар, асар наашаа. Энэ Баяниинь үмдэн, баһа үмдэн соо, төө хүбүүнэй хойтын оройгоор хэхэ ёһотойб. Энэ үмдэмнай хэрэгтэй болохо. Эндэ табихамни үмдөө. Дээрэнь осводхо харагтайм гохо зүүгээр, гохо зүү гэжэ бэлдээ абажа. Гохо зүүгээр мэхэһэн осводхо бужуухай асараа. Энэмнай хэрэгтэй болохо. Энэ соогоо тэрэ хүбүүнэй хойтынь орёохобди. Зэ. Тиигээд энэ осводхо дээрээ хоёр хуһан шэртэгээ хрестлээд хэхэм, хрестлээд гэжэ мэдэнэт. Энэ муухай, муу юумэ хүбүүндэмнай оруулхагүй, энэ хаалга болохо. Закрываем. Тиигээд саашань хадаа энээн дээрээ ороод хэнэм. Ороод гэжэ мэдэнэт даа, ха? Ороод хэнэм. Таряан дээрэ таража хүбүүмнай, удан дээрэ бадаржа ябаха гэжэ дайдада. Тиигээд дээрэнь хара хөө хэнэм. Дүлэ татажа энэ хөөмнай хадаа хойгуур, урайгуур ябаһан муу һайн юумэ хүбүүндэмнай оруулхагүй. Дүлэ татажа байха. Тиигээд саашань шулуу хэнэм. Гурбан шулуу. Энэ хара шулуу. Хара шулуунха ханхинажа байха. Хүрин шулуу хэнэм. Хүрин шулуунха хүнхинэжэ байха. Сагаан шулуу хэнэм. Хүбүүмнай сагаан һанаатай, сагаан сэдьхэлтэй, сэсэн хүбүүн болохо. Тиигээд саашань хадаа хүбүүндээ мүнгэ хэнэм. Энэ соо мүнгэн дүүрэн бии, алтаншье мүнгэн бии, мэтишье мүнгэн бии. Энэ мүнгэ хэнэм гэхэдэмни би һананам иигэжэ. Хүбүүмнай мүнгэндэ мүнхэ наһатай ябаха гэжэ, ехэ баатар хүбүүн боложо ябаха. Тиигээд халааһандаа ходо мүнгэтэй, арад зондоо абартай, туһатай хүбүүн болохо гэжэ би һананаб. Тиигээд дээрэнь үшөө хуһан шэртэгээ баһа хрестлээд хэнэм. Хуһан модон адли хүбүүмнай сэсэглэжэ, намаалжа хүдөөдөө ябаха гэжэ һананам. Тиигээд саашань хүбүүндээ үшөө үүргэнэй долоогоно хэнэм. Үүргэнэй долоогоно хэнэм. Хадхууртай. Энэ хадхууртай ногоо хэнэм. Хадхуурынь айлгаад лэ, шүдхэрнүүдшье айлгаад, буухалдайшье айлгаад, хүбүүндэмнай оруулхагүй гэжэ һананам. Так, тиигээд саашань намда нэгэ юумэ дуһааха юумэ үгы. Хүбүүндээ дуһаанам. Сагаан, сагаан даа. Зэ, тиигээд тоонто арюулхамнай иигээд дүүржэ байна. Баян. Нэгэ хүбүүнэй хойто ошоод, зоогоод ерээ. Зэ, тиигээд тоонто арюулха гээшэмнай иигээд дүүрэбэ. Саашань харилсаахада задание үгы. Харилсаахада саашань хүбүүнэй заяагандань юумэ мэдэхэ. Сэг, сэг, энэмнай юумэнэй гэхэдэ, солоходонь бууга, сохоходонь баян, һагай сагаан хулгантаяа, һагайн һайн үдэр гаргажа, элэй ехэ үдэр гаргажа, нарай хүбүүгээ эльгээдэ оруулха заяабари мүргэхэ гэжэ байна. Сэг, сэг. Урайн хараан боложо, хойнонь бараан боложо, унтайнь һэгээжэ, багтайнь һануулжа ябахадаа, хүбүүемнай, нарай хүбүүемнай харалдажа, үлмэ дээрэнь үргэн үндылгэжэ байгты. Айлда амилангүйбди, марханда одигонгүйбди, энэ арюун бэеэрээ үхэжэ байнаб. Солоходно байдаг бүлүү, соһоходно баасалаб. Аниршагүй хадагалын далуунууд, буушагүй буян аймнай. Уралжа байһан нагуутай, угтажа байһан уһатай хүн. Цэг, цэг. Тиигээд энэ Үлгыдэ ороһон хүбүүнимнай, тэрэ һайндэ үльгэр дээрэнь эндэржэ, урайнь хараан байжа, хойнонь бараан байжа, унтаайнь эрьеэжэ, нагтайнь һануулжа, томо болгожо, хүбүүемнай ябыт даа. Тиигээд дуу дуулажа үгэхэмни. Ургаһаар бариһан үһэрэймнай элдүү, урилдаанай морин болоһон бузалдуу. Угһажа эльгэһэн хүбүүмнай элдүү. Урилдаанай хүбүүн болоһон бузалдуу. Баяраа байна, яралаа байна даа. Иигээд төөдэй минии ажал дүүрээ, саашань мэдэгты. Энэ Баасал абгамнай хэды бэрхэ, заяабаридань, хүбүүнэй заяабарида хаяба ха, нэгэ хаяба. Тиигээд саашань хадаа энэ хүбүүе Үлгыдэ оруулха болоод байнабди. Үлгыдэ орохо гэжэ би төөдэй ошохомни хадаа. Дахин хүбүүе Үлгыдэ оруулая. Дахин хэн байхаб минии хүбүүдэ? Бүбэ гээд гү, али Шүмэгэл гээд гү? Бүбэ. Бүбэ. Өөдэнь гээд гү, доошонь гээд гү? Өөдэнь. Бүбэ гээд гү, Шүмэгэл гээд гү? Бүбэ. Зэ, Бүбэ гээд, Бүбэе Үлгыдэ оруулая. Зэ, зэ. Тиигээд лэ хүйһээнь үлгэхэмни. Хүйһээнь үлгэхэмни. Майхан хабшахай соо. Хабшахай гэжэ мэдэнэ аабза. Хүйһэн гэжэ мэдэнэ аабза. Хүйһээнь үлгөө. Тиигээд саашань. Тиигээд саашань. Баян, нүхэбэеэ сохихууш? Үгы л даа. Нэрэтэй байгаа хүбүүтэй болоо һаа, харгыда сохихо юм даа. Үргөөд ябаха юм даа. Булган, ханда бургааһа бэлдээд байхагүш? Үгы, төөдэй, бидэ тэбэрижэл, таһалжал хүбүүе ябахаб. Харин тиихэ ёһотойш, тиихэ ёһотойш. Тиигээд бай, бай, энэ хүбүүмнай Үлгыдэ ороо. Үлгыдэ хэбтэн хүбүүмнай Буурал Сэлтэй нэрэгүй. Нэрэгүй болоод байнабди. Энэ хүбүүмнай Буурал Сэлтэй нэрэгүй хүбүүн үшөө хэлэнэ. Хэмнай, хэмнай нэрэ үгөөд захалхаб? Би хүбүүмни нэрэ. О, давай. Нэрэшни хэн бэ? Сумки, тика сумки. Тика сумки. Зэ. Тика сумки. Шагная, ямар нэрэ юм? Шал гэһэниинь нуур боложо байг, шалбайһаниинь ноён боложо байг, бурьяһаниинь булаг боложо байг, бултайһаниинь баатар хүбүүд гаража байг. Би Батюр гэжэ нэрэ үгэхэмни. Агнууша хүбүүн боложо ябаг. Тиигээд энэ бэлэг баринам, Зүрзы ба хотогоо, хотогоо гэнэм. Үлгыдэнь уя баян. Үлгээн хагал болжо, хүбүүндэмнай эгэтэ мойрон, муу һайниие шүдхэдэнһөө агуулхы. Иимэ даа. Хэн гэжэ нэрэ үгэбэш? Бахил гэжэ нэрэ үгөөб. Тиигээд лэ нэгэ дуу дуулаад үгэхэб. Дуулыт, дуулыт. Үрэгээн һайхан талымнай ургагы сэсэг гоёно база, үбгэн баабайн хэмэрээ ашаншни, гушаншни гоёно база, баяр байна, яргал байна даа. Бидэнэй молодой төөдэй. Залуу төөдэй. Залуу төөдэй. Залуу төөдэй. Гараһан хүбүүнэймнай хоёр гарынь хатарша мориной ёлоодо хүрэжэ байгаал даа. Хоёр хүлынь ганзагад, хоёр хүлынь дүрөөдэ хүрэжэ байг. Баатар хүбүүн боложо, барилдаашаниие захын адхажа, урилдаашаниие урайн оруулжа ябаг лэ даа. Баатар гээд нэрэ үгэнэм. Баатар гэжэ нэрэтэй хүбүүндээ бэлэг барихамни номууша. Сэсэн хүбүүн болоод, эхэ эсэгэнь ехээр һайгаар һургаажа байха зүү. Би хадаа эшэхэ абга эжын нэрэ үгэхөө ерээд байнам. Иигээд, аха. Энэ үлгээдэ хэбтэһэн хүбүүмнай хонохо бүри ехэ боложо байгаарайш. Хурса хэлэтэй хүбүүн болооройш. Ухаатай һайн хүбүүн болохо гээд, арад зондоо абартай, хүн зондоо хүндэтэй хүбүүн болооройш гээд, Бугдаа гэжэ нэрэ үгэнэм. Бугдаа гэжэ нэрэ үгөөд, энэ бэлэг баринам. Шагай наада наадажа ходо ябаарай, хүбүүн. Тиигээд хүбүүндээ дуу дуулахам. Дуулыт, дуулыт. Альгаа барта байхадаш, аба шамайе үргэхэл, абаяа барта болоходонь, амитан юугээр сэгнэшэб. Эрхэн шэнэ байхада, эхэ шамайе үргэхэл, эхэеэ барта болоходош, үетэн юугээр сэгнэшэб. Колечко манай хурьганда, хуршар зуугаа мартуулхагүй даа. Би Болдогоной төөдэйб. Манай аха заха Алексаха абгамнай Бачур гээд нэрэ үгэхэмнай гээд хэлэнэ. Тиигээд би һананам, тиигээд Бачур гээд нэрэ үгыл даа гээд би һананам. Та юун гээд һананат? Тиигээд Бачур гэжэ хүбүүндээ би бэлэг алта үгэнэм. Би Сэсэг абга эжын мүнөөдэр аша хүбүүнэй нэрэтэй боложо, үлгыдэ орожо байхада ехэ баяртай байнаб. Тиигээд баяртаа энэ хүбүүндээ багадаа наадажа ябаһан табаасайгаа бэлэг болгохомни. Энэ табаасайгаар наадажа, буряад ёһо заншалаа үргэжэ, мартангүй ябаха бэзэ гэжэ. Тиигээд иигэжэ үреэхэ байнаб. Бачур, Бачур, гоё нэрэ гээшэ. Үндэр эрдэмтэй, бэлигтэй, баабайгаа нэрэ нэрлүүлжэ, Буряад ороноо суурхуулжа, бэрхэ хүбүүн боложо ябаг лэ даа. Тиигээд нэгэ бага дуу дуулахаяа һананаб аша хүбүүндээ. Баабайе бариһан байсые балалаагүй ерэлбэе. Баабайе алтан нэрые Баяр байна, жаргал байна. Яһала һайхан нэрэнүүд гуйдаба. Хэн гэжэ нэрэтэй болгохомнай хүбүүе? Бачур. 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 Һайхан нэрэтэй болобош даа. Буурал солотой гэһэмнай. Бачур гэһэн нэрэтэй хүн болобош. Тиигээд бай, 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 бай. Үндэр хадын хуһаараа үлгы матаһан баабаймнай. Үдэр хүрбэ арһаар мансылдаһан төөдэмнай. Һанан яаба һануураа, һанаһан шадахаяа. Баю, баю, баюхан, бүсхэн охын ургыда. Баю, баю, баюхан, баабайн хүбүүн үлгыдөө. Бай, бай, бай. Хүбүүмнай унтаха болоо, иигээд. Баян Булган хоёр энэ ёһо заншалнай дүүрэжэ байна. Тиигээд саашань хадань айл зоноо гуйдхажа, сай аарсаяа уухты гэжэ хэлэхэ байна. Үлшүүхэй гэжэ төөдэй. Мүнөөдэр босхо гэжэ та байдаа ехэ баяртай байнабди. Тиигээд нэрэгүй хүбүүмнай нэрэтэй болобо, унталгагүй хүбүүмнай унталгатай болобо. Янхарай төөдэймнай. Хэды бэрхэш даа. Бишни уусадаш хүрсэ улаан торгон пулаад зүүхэм. Басаганай гарахада шагайдаш хүрсэ шара торгон пулаад зүүхэм. Харьяада гараһан уһамнай хаймал шулуу хүдэлгөө. Ханшарһаа гараһан хүбүүмнай ушха зүрхэ хүдэлгөө. Баяр байна, жаргал байна. Дорогие друзья, мүнөө жаа хүбүүмнай, жаа хүбүүмнай, жаа хүбүүмнай. Тоонтыень хадагалаба гээшэбди, нэрэ үгэбэ гээшэбди, үлгыдэ оруулаба гээшэбди. Мүнөө танай анхаралда арадай аман зохёолой «Наран Гоохон» гэһэн бүлгэм үшөө дахин халуунаар альгаа.